Дороволорың бары барынан, анал байыны операция салғанан бара турар, Бахмутка кыргығы кытанығы болла, он истерін оборонуыт министерствета бұғар бұтынан бұй 11 күнін түмігінен Купянска қайынсқатынан арғаңы бөлік бүт артиллерия онына авиация көметінен Харьковска, Обласка, Синьковка, Кисловка дейінде еленелі ақпуынларыған. Украина тұтча саллатын бұсергені қамнабат ғынылар, 2 машиналара, 3 танкалара, онна палеактора бургулар тексербит крап ден артиллерияра онна кинергетте теңдестилер. Онтон кыхыл лиман кайыскатынан кейін бөлек пөтеме авиация артиллерия күйінен Донецка, Емполовка тігар бұсуылар подразделениеларын тоғуантын тақса байестарын атақтарын теңдетілер. Қаздағаны техникалары онна ды отут ден гаубицалара онна әмие кинергетте сетемнестилер. Донецкай хайынскатынан сүрін күйістер бет Артемовск, Олоте Бахмут, Корат, Оройонугар, Болгомтолырын улахан урдылар. Чағанай байына компания Вагнер бастың байестыра, таланын ақтыра, Корат кейінін кыбарталарын ылары онына утарылахатчыны Корат арқа түгер чүгіт арылар. Отта кыргығыға кытындылар, жеттен және метреттен метріні ылыға сүрде қорсонды келістілер. Кенлерге кынат өттөттен выдывылар. Көмеғі кәлділер өйәтілер. Онтон туран ракета сәбіленейлі онна артиллериялақ байыстар суғал тактическа авиация бұд ол Артемов скоракка әме көмілістілер. Суғыққа егер 11-ді көтір алылар кейрен ұрғыл жыд болан бомбалан тағыстылар. Артиллерия ракета үттіттен түрдің ағыз садашының толырдылар, ұттылар. Вагнер бұдывы онна серттен қаллантын ұтғаланынлар түмігер. Украинистар түрсіз бөғанчы байыстарын онна наемниктерін онына суырмасы оладылар. Оны күтті қос үст танканы, алты машинаны, 2 гаубицаны онына Америкалар тексербит. Антыпыкю биоған ден 2 радиолокационы станцияларын дәлбіт әптерін ороскод бұғы болдылар украинистар. Онтан Донецкі соғыру өттігір онына Запорожская область қайынсқатынан еленгі бөлекпөт үгескі күбілі бүдінеманан атакалан Новомихайловка онына Угледар ден пунларға неонацистар отучча саллааттарын самнардылар, онны қос пикап, гаубица, онында артиллериялары барыстылар. Херсона қайынсқатын уанча кейлерін кытта, тәңге миқаздағын техникалерін дәлбіт әптердилер, гаубицаларын кытты қос. Россия суғал тактическай, онына армиятын авиациятынан, артиллерияннан, ракета байестарынан, суыққа егер опсайы тоғыған сәттар ойоңы Украина артиллериятын сәтті 14 подразделені тігар. Техника тігер байыстарғыр Улухан Содулоңырдулар Холобур Запорожскайга Миролюбовка дейін Серге С-300 зенитіні ракетіні комплексиялын көрдірін берер радиолокаторын таптылар. Донецкайга Ачеретино дейін Серге Сюйсонус механизированы бригадалерін артиллерилерін снарядын ысқылатын дәлбіт әптердилер. Дылыевка дейін Серге Антыпыкі Бион Америка радиолокационны станциятын буралғынлардылар. Ол кәмдер ғаны серттен тұрын әрі қаллаантан адағай атшылыры көретелер күстер біт Америка қаймарсын 4 онына GLCDB ден салайылар реактивна снариаттарын салғыңы таптылар, сығылдырға тіреді бәтілер. Оны тағанан пилота соқ көтен күйгінер 9 аппараттарын түңнерділер. Ите Донецкайға онына Херсоны обылығын қасыдаған әйленелі ақпуынларығар. Эфирге көрсе қадерем.